sigande-gande, sitinro-tinro, sipappettang-pettang, na dena pura nakenna nikka, pasti mompo i curitae. Weh, niga jolo gandeng anu, de apa sedina pura botting. Ah, apalagi makkokkoe taddampengakka. Oh, Ibu, to meloe mani makkokkoe icurita de gaga. Paccuritae megala de. To meloe mani makkokkoe igosip, de gaga. Pagosip e megala de. Manengka makalelle nabicikaki botting makkunraie. Aga nabicikaki botting makkunraie? Makkedana, ko tamani lalenna lakkamarae lakkaimmu na A, ko purai pakawing, yarekko tu lipa. Yakko engkana matu lipana, isuruko makkabetta tettong. Yakko makkabettakko tettonna, usahakangi masijakko tettong iko makkunraie. Kau balik lihat ayahmu di sana. Laki-laki yang terhormat, pura kapang maraja saddammu na saddanna indo'mu. Pura tu kapang maraja saddammu na saddanna ambo'mu. Tatangnga madeceng gerero ambo'ta dengan kasih sayangna. Wa harrama zina. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'du. Sining tomatoa malebbiki, enrengnge silessureng malebbiki, sidang jamaah walimatul urs, jamaah papparola, mamuareki ritu to pada engka manengi lolongeng pammase makkotoparo addampeng simatana Fuang Allah Ta'ala. Teristimewa kepada ananda berdua yang sedang duduk bersanding, Ahmad dan Karlina. Cocok. Karina. Karina. Ahmad dan Karina. Fakuru sumangeng di mamuare barakka'na farello doanna to duae pajajiatta. Makkotofaro barakka'na farello doanna sininna sompulolota, engkai majjempu tamu makkotoparo engkai mangantara botting. Weddingngi mancaji farello doang pabbukka tappere alomoang ri sesena Fuang Allah Ta'ala. Insya Allah, aga takkattai di kala nanti diberikan kebahagiaan oleh Allah, sakinah, mawaddatan, warahmah. Amin, amin, ya rabbal alamin. Ananda berdua, Ahmad dan Karina. Menikah itu, Nindi, adalah perintah dari Allah Subhanahu wa Ta'ala yang harus kita jalankan. Onro tanrena angke'na parentana Fuang Allah Ta'ala ri tujunna nikkae, Bapak Ibu, maka tampui siare-are hikmah maraja magi nasuroki Fuang Allah Ta'ala menikah. Hikmah pertama, magi nasuroki Puang Allah Ta'ala mannikka, hikmahnya nasaba matanre pahala nafassadiangngi Puang Allah Ta'ala. Maga tanrena pahalana ko engka napasangan, makkeda Nabitta, "Raka'ataini min mutasawwi," duanrakammi tauwe najama ko purani mannikka, khairung, lebbi matanre angke'na dibanding sempajanna 70 raka'an ri tau de'epa napura mannikka. Banding 70 bandinganna narengngi Puang Allah Ta'ala, ananda yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian yang kedua, Bapak Ibu, magi nasuroki Puang Allah Ta'ala mannikka supaya kita terhindar dari fitnah. Ibu, Ibu, supaya terhindar dari fitnah. Bicaranna je tauwe makkokkoe, Pak, he. Parengkalingae makkokkoangnge, Allahu Akbar, maderri tu to sibawa mo, tapi alena mato matu curitaki. Betul atau tidak? Makanya kita mau, Pak, Bu, dengan adanya pernikahan, tei tegere he, yakko engka burane sibawa makkunrai, lele sigande-gande, sitinro-tinro, sipappettang-pettang, na dena pura nakenna nikka, pasti mompo i curitae. Weh, niga jolo gandeng anu, de apa sedina pura botting. Ah, apalagi makkokkoe taddampengakka. Oh, Ibu, to meloe mani makkokkoe icurita de gaga. Paccuritae megala de. To meloe mani makkokkoe igosip, de gaga. Pagosip e megala de. Makanya mappaseng Ibu, yakko engka bestita, aja mo tamateppe ladde ko bestita makkokkoe. Apa mega tu besti makkokkoe de to nawedding iputeppe, Pak. Iyami namakanja ko to siolomu. Ko yolota maka kanja iye Puang Aji, tapi ko de gaga yolota iko Puang Aju. Apa rakate? Maka ananda yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, ingat, magi nasuroki agamata manikka supaya kita terhindar dari fitnah. Taitani gare, Pak, Bu, iyako baja sangadie, Yakko irite sigandeng-gandeng Ahmad na Karina, makkeda tauwe, "Pantas memang matu i Karina igandeng ko Ahmad." Magi na pantas? Lakkainna tauwe. Magi wisseng kada lakkainna Karina Ahmad asenna? Awwe, wettunna tudang botting, engkaka tudang yawana sarapoe, natania pato garetta lakkainna Karina. Ahmad, pakaiaki je tudatta na ruta, tudang botting gitu. Ahmad, akka cede, agaro, garettana Karina, magaretta wita lakkaimmu Karina. Matanre-tanre inge'na, macceppi-ceppi pipis. Matanya bagaikan rembulan yang bersinar di malam hari. Mita tu nure. Ananda yang dimuliakan oleh Allah, Karina, aja mau tersinggung nah. Ko iya tangngai lakkaitta, na aja mau tersinggung ya. Iya ko iya tangngai lakkaitta, onro garettana, mariawa lima ni makkunrai purna bote. Alhamdulillah, ananda yang dimuliakan. Itu yang kedua, ananda, supaya kita terhindar dari fitnah. Iyanatu passabareng, Pak, iyako to purana mappabotting, dena selesai bawang. Aga pale, iyako purani ifakawing ananae, purani ipasikalawa ananae, itiwini menre ri onro matanrewe. Ite gare sarapoe, Bapak Ibu, detu nadatar bawang, engkasi menre koe. Aga je pasibuki matu peje bottingnge. Irisemmo. Tenna je ya, denre patu perhatikan kiamat ke kemarin je bottingnge sibulada mana maccurita irisemmo. Nah, perhatikan saja dulu. Namo foto na bene ni. Aduh, aduh. Ananda, perhatikan nah. Magi na ifatudangi bottingnge yase, Pak Bu, engka maneng idi tudang yawa. Bahkan di daerah Kabupaten Wajo, Pak, maderri bottingnge mi bawang yaseng sipa dua, tomatoanna yawa maneng, Bapak Ibu. Magi na ifakalebbi bottingnge? Supaya apa, Bapak Ibu? Supaya mita manengngi bukti, reso makkeda, "We, lakkainna Karina iye he, benena Ahmad iye." Jaji baja sangadie, ko engka nagandeng Ahmad, na tania makkunrai engka tudang ko sideppena makkokkoangnge. Mompo itu curitae, we, nigaro nagandeng Ahmad, tania apa seddi benena, padahal sabbisenna mi nagandeng tau, Bapak Ibu yang dimuliakan oleh Allah. Mompo curita itu, ananda yang dimuliakan oleh Allah. Taddampengakka Ahmad, jujur kedi, tapuji tongemmoro beneta Ahmad? Iye, tapuji tongemmo? Iye, tapuji ladde. Iya, ko maka tosi ko aseng iko na tadi iko tana, masih di bawah. Iya, ko tapoji gare beneta di Ahmad e. Wallau nasaba ti macinno tandi, gili-giliki gare tanga tappa malebina beneta cedde di. Ini alhamdulillah. Ini si Karina. Karina, tasayang mula kita. Iye, sayang ladde. Iya, ko tasayang gare lakkainna, gili te gare tanga tappana lakkainna. Iya, aja na begini, itu begini sih. Benena bisa. Dobolo iha. Ananda yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ingat, Dik. Nah, makkoro Bapak Ibu, iyanaro passabareng Bapak Ibu, ye, sitongenna ko meloki mappabotting, dena gaga paling kanja, Bu, sangadinna dua kalimat syahadat, iyonro ipassiokengngi ananae ri wettunna botting. Jadi, wettutta kawing sitongenna, Ndi, yakko wettunna engkani lakkaitta ko saliweng kamara, sioloppu imang nabacai dua kalimat syahadat, botting makkunrai ko laleng kamara, musti nasambung syahadatna lakkainna. Iyako makkedai lakkaiye, "Asyhadu an la ilaha illallah," mette toni makkunrai ko laleng kamara, "Wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah," nenappa mania, "E Puang, barakka'na dua kalimat syahadat, aja kasi mupassarangnga pasangakku, turu pekkogi toi, de nangka mupassarangngi dua kalimat syahadat lettu kame lino." Itu dua kalimat syahadat, Pak, de nengka nassarang. Ye, kita juga seperti itu, Ndi. Mamuare de nagaga passarakki, banna calon rikku bori manubawa passarangngi. Cuman sayanna makkokkoe, Pak, maderri sala bici tauwe. Manengka makalellena bicikangngi botting makkunraie. Aga nabicikangngi botting makkunraie? Makkedana, ko tamani lalenna kamarae lakkaimmu na A, ko purai pakawing, yarekko tu lipa. Iyakko engkana matu lipana, isuruko makkabetta tettong. Iyakko makkabettakko tettonna, usahakangngi masija'ko tettong iko makkunraie, na lakkaimmu, nenappa mamputu poppanna. He, tau apa rakate? Maka to siwaseng poppanna, musuro mamputui, magani kira-kira ko salamputui kamase. Magani kira-kira tania ko tania poppanna namputu. Pallawangenna poppanna, Bapak Ibu yang dimuliakan oleh Allah. Allahu Akbar. Makkoe Bapak mappagguru sala, Bapak Ibu yang dimuliakan oleh Allah. Botting buranewe ibici to. Ye, nasenna ko lao ko siolonno Pu Imang na melo ipakawing, aja lalo melo ikala ko Pu Imang. Jadi, rekko i limanna Pu Imang na. Ye, saya terima rekko toi. Wah, natajeng-tajeng matto cappu adanna Pu Imang na sambunna. Narekko to limanna Pu Imang, Bapak Ibu, depa nakawing napolo limanna Pu Imang. Astagfirullah. Nah, ananda, tania na bangsana ro makkokkoangngi Bapak Ibu melo ipagguruangngi ananae dua kalimat syahadat. Makko matoko to melo matinro Bapak Ibu, engka tu parello doanna, "Bismika Allahumma ahya wa bismika amut." Baca kul huwallah pakkitellu, kul a'udzu birabbil falaq, kul a'udzu birabbin nas. Ye, nainappa tutu ayat kursi, nappaki matinro, nigi-nigi matinro, dia dalam genggaman keselamatan Allah, ijamingi moto paimeng pole ko tinrona. Iya mopa ro tuli naganrusu, Puang Allah Ta'ala patinroa, Nabi Muhammad pangangkulua, Haji Barela mampiria, pengendali jagaiya, junnu wappa satinja wallau baraga, kumpa yaku. Iya pada melo matinro ko pole rumah rajae kadangnge, magani wasekko boloka ko kamase. Nyaga je, apa kate? Ananda yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, dengarkan baik-baik. Makanya itu, Pak, ipatudang yase bottingnge supaya wedding manengngi makkita, oh, iyana lakkainna he, iyana benena. Yang kedua, magina ipatudangi bottingnge yase, Bapak Ibu, supaya pappalesu sumanga ri botting kadaluarsae, nennia pappakacinna-cinna ri tau de'e pada pura botting. Ya. Pappalesu sumanga ri magi taita Bapak Ibu botting ananae. Ye, alhamdulillah. Massumanga rita, bahkan maderri, Pak, Bu. Ye, massamang matuae memmana sibawa anakna pura napabotting, Bapak Ibu yang dimuliakan oleh Allah. Lisu semangatna, Bapak Ibu yang dimuliakan oleh Allah. Kira-kira maga, Pak, Bu? Alah. Ayo, awan, Bapak Ibu yang dimuliakan oleh Allah. Semangatna, Bapak Ibu, mancaji toi pappakacinna-cinna ri tau de'e pada pura botting. Tadampengekka, Mak. Sebelumnya, Ndi, biasaki kalau mangantara botting, ko bottingi sibawatta anggotata, biasaki. Wettutta lo mangantara botting, niyawaki tudang engkani botting yase koe, pura matoa macinno, macenning atitta melo botting, Ndi. Iya, iya, botting na makkokkoe. Itulah Bapak Ibu yang dimuliakan oleh Allah, kekuatan cinnana ro di ananda yang dimuliakan. Namun yang terakhir, yang ketiga, Pak. Magina ipatudangi botting yase, ini yang perlu kita tahu semua. Ipatudangi botting yase supaya malomo naita maneng resona maneng tauwe keluargana. Makkeda ri wettutta melo ipabotting, tania pato egana tau mareso ri wettutta melo ipabotting, bettuanna tangnga-tangnga i resona tauwe, aja nengka masalah melomu massarang. Betul atau tidak? Tangnga i resona tauwe, tania tu bawang tomatoatta maresona. Ah, Mak, saya tahu mamamu pasti capek, betul atau tidak? Bahkan itu tomatoae, Pak, iya ko napolei tamu, maderri nasuro manre tamunna, "Anreki, anreki," maderri iwoni pe, "Pura mokki ga manre?" Dikena, "Messo mokka seddi de pura manre, tapi messo mokka." De na messo, bahagia mite sompulolona engka maneng makkatuda-tudanga, Bapak Ibu yang dimuliakan oleh Allah. Anreki, Bu, karena kenapa, Bapak? Ye, kita butuh energi. Begitu, Bapak Ibu, reso maneng tauwe je, mappammula pabbissa penne mareso. Agapi? Pabbeppae mareso, pajjama meja makangnge, aksa, meja makangnge mareso to, pangngajie mareso to, pallettongnge mareso to, protokol e mareso to, pajjempu tamue mareso to, pangngantara bottingnge mareso to, ustaz mareso to. Mareso maneng tau, Ndi. Bettuanna, Ndi, ko engka masalah bahagia kajajiang, aja lalo molo-molomoi risengnge massarang, cedde-cedde massarassi, jangan. Mapang sininna masalah keluarga ini pasti ada semua masalah. Nah, Bu, Pak, biasa matoki gaji mappangi-mappangi sibawa keluargata. Marepo, nasaba marepo. Bettuanna tidak ada keluarga, tidak ada masalahnya, Bapak Ibu yang dimuliakan oleh Allah. Iyanatu passabarenna, Pak. Yakko engka to mappabotting, sengaja tau napatettong majjaga meja makan, dua rupa mitu jaga meja makan, jangan tersinggung, jangan tersinggung. Iya po, iya ko engka mappabotting acara, Pak, tudani bottingnge, itaroni pajjaga meja makangnge, Pak, dua rupa mitu majjaga meja makan. Siapa itu? Iya ko tania anak dara, janda. Ya, aja tersinggung, aja tersinggung. Bettuanna, Bapak Ibu, yakko engka sipangantara'na bottingnge, wedding si mattiro-tiro makkeda, "Oh, engka mopai monrinna bottingnge." Yakko perlu ipajaji si, aja de bukkai sarapoe. Aga ro, ressa ro, Bapak Ibu dimuliakan oleh Allah. Tapi kebaratangngi makkokkoangngi tau engkaina lakkainna, Bapak Ibu. Ah, de na cocok, Ustaz, ko anak dara melo itaro ko meja makangnge, melo ni matu manre tauwe, na HP-na mopa tuli mattiktok. Betul atau tidak? Ye, maderri de na anre na tamue gara-gara HP, Bapak Ibu yang dimuliakan oleh Allah. Ya, ko engka na pasanganna tauwe, tetap naperhatikan. Betul atau tidak? Nah, aja tersinggung yo. Ananda yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Di kemudian selanjutnya. Mamuare baja sangadiendi narekki Puang Allah Ta'ala dalle, musenreke dalle'na, insyaallah. Amin. Mappasengnga tu Ahmad. Ahmad, tettokki dolo semua beneta. Ahmad, mappaseng kawa. Baja sangadiendi, ko natujuki deceng, natujuki asogireng, aja tasombong nah. Nah, idi aga karina nah, jangki sombong nah. Pamega towi tak tu tau makkokkoe, Pak Bu, maderri nappi sogi-sogi cede, napakariawa maneng je tauwe. Maderri nappi sogi-sogi cede, namoje lalengnge titti to naita. Najello-jello tauwe, nappi mappotto burung. Cong. Cong. Napakariawani tauwe, jangki sombong di atas apa yang kita miliki kelak nanti nah, karena apa yang kau miliki nah titipan dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ajama ki, ajama ki. Aja yo, deh, pakai di sini. Jabat tangan ini adalah jabat tangan yang paling romantis menurutmu berdua di depannya orang banyak. Coba jabat tangan. Satu, dua, tiga. Aja aja mucine deh, pakai ini. Coba satu, dua, tiga. Batena majjama botting, Ibu, depa gaga sukku. Botting makkunrai de to nasukku batena majjama, ko lakkainna nafakkomi lakkainna. Yasengnge sukku ko majjama ki lakkainna, bawa tangannya pergi di sini, ini yang cocok. Afangka to ko makkunrai ko majjama ko lakkainna, ko tania ko linrona nataro ko pirina, Pak, pergi betul. Kita macawa di pengalaman mana ro macawa. Nah, pasti begini nah. Ya. Ini ko majjama ki beneta aja tapakosongi tangan kirita, tapalisai, aja bau laki. Ya, ya, kada namanya pegau Ahmad. Yasengnge mallise de naja guru, silakan cium tangan suami. Iya, saya ajar kina, yasengnge mallise makke, cium tangan suami. Cium tangan. Tapake sapu-sapu dulu beneta, he. Ayo, ulang, ulangi nih. Satu, praktekkan nih. Satu, dua, tiga. Wih, baca doa nih, Ahmad. Bapak Ibu yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tettono, pas tettono, belum tahu ini terakhir. Kemudian yang kedua, Nanda. Bajana sangadie Ahmad, bajana sangadie ndi Karina, natujukang maki deceng wa, de mutappa makkotu loppomu na, de mutappa ifa botting. Anrasa-rasanna tomatoammu tu ndi piara madecekki, pasusuki, perjuangkanki gangkamu bisa besar seperti itu. Duduki turung. Mappaseng baja sangadie, natujukang maki deceng Ahmad, aja lalo di mutakkalupa ri essona tu dua pajajiammu. Mega anak-anak makkokko, Ibu, ko natuju deceng, marommo takkalupa ri tomatoanna. Tenrisappa makkokkoe anak-anak e ko natuju-tuju ni deceng, natuju-tuju ni asogireng, marommo liwa tempona, namoko tomatoanna liwa to tempona. Maderri nagerra-gerra tomatoanna. Maderri napakatuna tomatoanna. Tadampengakka maraja na upada memekki. De mutappa maraja makkatundi andai kata bukan perjuangannya mama. Botting roa ko ri tengngana tauwe gaina, ma'ta masessa terkadang de natinro pikkirikiki, pekko carana nasukku acarae, engka maneng sumpuloloe kasi. Dari hatimu yang paling dalam, nak. Pasti tu engka dosata ko tomatoatta, Ahmad. Pasti ada, nak. Tangnga madeceng gare ro indo'ta dengan kasih sayang, nak. Pole laleng atitta mita indo'ta. Coba lihat mamamu saat ini. Mamamu menangis saat ini. Tatangnga madecengi, magi naterri indo'ta, Ahmad. Bukan karena mamamu lemah. Bukan karena mamamu cengeng. Magi naterri indo'ta na, Ahmad? Nasaba sukkuru maraja ri sesena Puang Allah Ta'ala. Makkeda indo'ta, "Wi, kasi anakku, Ahmad, silalo-silalomu na utampu, ujajiang, upasusu, botting roa tongeng tu pada di tengngana tege. Sekarang kau balik lihat ayahmu di sana. Laki-laki yang terhormat. Pura kapang maraja saddammu na saddanna indo'mu. Pura tu kapang maraja saddammu na saddanna ambo'mu. Tatangnga madeceng gare ro ambo'ta dengan kasih sayangna. Laki-laki yang terhormat adalah dia. Mencari nafkah siang malam, tidak pernah memandang panas maupun dingin. Semua dia lakukan demi cintanya sama kalian anak-anaknya. Boleh tidak berdiri dari tempat dudukmu, nak? Biarkan ibu dan ayahmu duduk di tempat itu. Berdiri. Pak, tudakki kuro onroangnge. Melo kasi mallo barakka anakta. Nanti sama mama. Tudanni kuro. Tudanni yolona indo'ta sibawa ambo'ta, nak. Kita juga Karina duduk sama depannya. Ambil tangannya mamamu, nak. Cium tangannya. Jangan berhenti sebelum saya suruh. Eh, Indo, terima kasih pappedecetta kasi, Indo. De ulle rekeng siaga egana pappedecetta, Indo. Aseraka uleng 10 essona mutampu indo, tania pato anrasa-rasatta. Tania pato pedditta. Tania pato anrasa-rasatta. Iyolota makkokkoe indo, riolota makkokkoangnge matterima kasih ka ri Puang Allah Ta'ala. Terima kasih Puang. Engka mopa marengngi umuru tomatoakku mitaka botting ri tengngana duniae. Indo, addampengekka kasi. Pura kammani maraja saddakku na saddatta. Indo, baja sangadie ujokka ri seddi onroang, na de usempa lisu indo. Jokkaka sibawa beneku, jokka matu sappai pappidalle'na Puang Allah Ta'ala kasi indo. Nasaba engka tona tu tanggung jawabku ko beneku sibawa anakku baja sangadie. Tabena amma peluk mamamu nak. Mama pasti butuh pelukan kamu saat ini. Aja muleppessangi dolo nak. Silakan kamu juga peluk bapakmu juga nak. Tolong bisikkan mamamu, amma, pedangi makmu, terima kasih, terima kasih kita. Terima kasih mak, pedangi indo'ta nak. Addampengekka mak, pura kammani upatasekka kita. Masya Allah. Pelukan seorang mama terhadap anaknya luar biasa, Bapak Ibu. Begitulah cinta. Cinta yang abadi. Silakan pindah ke bapakmu. Dettini ko ambo'ta. Terima kasih sama bapakmu. Wahai ayah, cium tangannya. Terima kasih pappidecetta, ambo. Laki-laki yang berjuang siang malam, tidak pernah memandang panas maupun dingin. Semua kulakukan demi anak-anakmu yang kau cintai, ayah. Addampengekka kasi, pura kammani upatasekka atitta. Addampengekka kasi, pura kammani maraja saddakku. Ambo, tello doangekka kasi mamuare sukseska membina rumah tanggaku bersama pasanganku. Ayo, peluk mama, bapak. Ayo, sama-sama. Peluk bapakmu nak. Ya. Itulah arti orang.